Bankalar neden batmaz? Kurtarma paketi nedir? Neden enflasyon var? Demokratik para ne demektir? Ludizm nedir ve işsizliğe bir çözüm olabilir mi? Tüm bu sorulara ve daha fazlasına Yanis Varoufakis'in Kızımla Ekonomi Sohbetleri kitabının görsel özetinin 2. bölümü olan bu videoda yalın ve anlaşılır cevaplar bulacaksınız. Piyasa toplumlarında bankalar batamaz ama siz batarsınız. Bir bankadan 1 milyon dolarlık işletme kredisi aldığınızı düşünün. Bu para nereden geliyor? Arkada bir yerde bir kasa mı var? Hayır, hiç de değil. Aslına bakılırsa banka, hesap bakiyenize sadece birkaç sıfır ekliyor ve puf! 1 milyon dolar hiç yoktan yaratıldı. Bu para artık gelecekte geri ödeyeceğiniz beklentisiyle var. Bunu yapmazsanız çok kötü sonuçlara katlanırsınız. Kredi alma ayrıcalığı için bankaya ücret ve faiz ödersiniz. Bir banka ne kadar çok kredi verirse o kadar çok para toplar. Yani bankalar mümkün olduğu kadar çok kredi vermeye çalışırlar. Peki bir banka batık krediler verirse ve kimse bu kredileri geri ödeyemezse ne olur? Sizce bankacılar da çok kötü sonuçlara mı katlanır? Pek öyle değil. Piyasa toplumlarında ekonominin işlemesi için paranın hareket etmeye devam etmesi gerekir. Bankalar kredi vererek ve bu borçlardan sorumlu olarak bu sürece yardımcı olurlar. Bazen bu çok işe yarar. Daha fazla insan daha fazla iş yapabilir ve daha fazla kar elde edebilir. Ancak açgözlülük artarsa döngü diğer yöne doğru yönelir. Kar peşinde koşan bankalar giderek daha riskli krediler vermeye başladığında bir sorun ortaya çıkar. Çok sayıda borçlu yükümlülüklerini yerine getirmedikleri zaman banka bunları telafi edemez. Ve çok sayıda kişi aynı anda parasını çekmek isterse bankanın ödeyecek parası olmaz. Bu yüzden herkes çok geç olmadan parasını almak için bankalara akın eder. Böylesine bir piyasa çöküşü kaçınılmaz olarak meydana geldiği zaman tüm ekonomiyi dümdüz etme riskini ortaya çıkarır. Bunun önüne geçmek için devletin devreye girip bankalara kendi kredisini vermesi gerekir. Buna kurtarma paketi denir. 2008'de ABD konut piyasasının çöküşünden sonra olan da tam olarak buydu. İşin aslı devletlerin kurtarma paketlerine koşullar eklemesi tamamen mümkün. Bankaların belli kurallara uymasını sağlayabilir, hatta krize neden olan ihmalkar bankacıları hapse attırabilirler. Ne var ki, zengin bankacılar sıklıkla politikacıları finansal olarak desteklediğinden devletlerin iş ortaklarını cezalandırma konusunda çok az motivasyonu vardır. Bu şekilde bankalar ekonominin her iki halinde de en kazançlı kurumlardır. Ekonomi iyi olduğunda tepeden bir sürü para akıtırlar ve faiz kazancı elde ederler. Ekonomi kötü olduğunda hükümetin devreye girmesi ve onlara daha fazla para vermesiyle kaybederken bile kazanırlar. Emek ve para, özel kuralları olan özel emtialardır. Eğitimli bir ekonomist olan Vasili iş bulmakta zorluk çekiyor. Bu sırada Andreas, Patmos adasındaki güzel yazlık evini satmakta zorluk çekmektedir. Her iki adam da bir şeyler satmaya çalışıyor, ancak alıcı bulma konusunda şansları yok. Fiyatlarını çok yüksek tutmuş olabilirler mi? Evet ve hayır. Andreas sahildeki evinin fiyatını örneğin 1000 dolara düşürseydi, alıcı bulmakta herhangi bir sorun yaşamazdı. Sonuçta hiç kimse ucuz bir yazlık fırsatını asla kaçırmaz. Peki ya Vasili? Emeğinin fiyatını 10 dolara düşürse onu satın alan olur mu? Buna kesinlikle diyemeyiz. Sahil evinden farklı olarak insanlar yalnızca gerçekten ihtiyaç duyduklarında emeği satın alırlar. Tıpkı bir ev gibi emek de alınıp satılabilir. Ancak evin aksine insan emeğinin tecrübeyle sabit bir değeri yoktur. Yani birisi dinlenmek ve rahatlamak için ucuz bir bungalov satın alabilirken, bir işveren yalnızca kar elde etmek için kullanabileceği emeği satın alacaktır. Yani bir buzdolabı fabrikanız varsa yalnızca daha fazla buzdolabı talebini karşılamak için emeğin gerekli olduğunu düşünüyorsanız ekstra çalışanlara ödeme yaparsınız. Eğer kimse buzdolabı satın almıyorsa, işçilik çok ucuz olsa bile fabrikanızda personel bulundurmanın hiçbir anlamı olmazdı. Aynı mantık para için de geçerlidir. Hiç kimse eğlence olsun diye para satın almaz, yani borç alıp faizini ödemez. İş adamları, örneğin yeni ekipman yatırımına, yalnızca kar elde etmelerine yardımcı olacağını düşündüklerinde onay verirler. Faiz oranı çok düşük olsa bile borçlanmanın başka bir nedeni yoktur. Peki bu, piyasa toplumları için ne anlama gelir?
Esasen insanlar yalnızca tüketici talebinin olduğuna emin olduklarında emek veya para satın alacaklardır. Ekonomik durgunluk durumunda, kimsenin nakit parası olmadığında hiç kimse işe alım yapmayacak veya yatırım yapmayacak, bu da durgunluğu derinleştirecektir. Bu nedenle ekonomik durgunluk dönemlerinde dahi insanlardan daha az ücretle çalışmalarını talep etmenin hiçbir anlamı yoktur. Herkes emeğinin maliyetini düşürürse ne olur? İşçilerin harcayacak parası azalır, talep düşer ve daha az işletme emek satın alır. Ve tüm bunlar genel olarak ekonomi için kötü olur. Kötü ekonominin sebebi maaş artışları değil, parasal genişlemeyi doğru yönetmeyen siyasi iradelerdir. Bu şekilde emek ve para piyasaları oldukça irrasyoneldir. Kötümserliğin düşüşlere, iyimserliğin ise yükselişe yol açtığı, kendini gerçekleştiren kehanetler gibi işlev görürler. Piyasa toplumlarında daha fazla otomasyon her zaman çözüm değildir. 1800'lerin başında ve kumaş üreten bir pamuk fabrikasında çalıştığınızı düşünün. Bir gün kötü bir haber alıyorsunuz. Patron buharla çalışan bir makine satın aldı. Bu yeni makine onlarca işçiden bile daha hızlı kumaş üretebiliyor. Kovuldunuz. Peki şimdi ne olacak? Birkaç arkadaş toplayabilir ve yeni tezgahı paramparça edebilirsiniz. Ludditlerin 19. yüzyılda yaptığı da buydu. İngiltere'deki bu öfkeli fabrika işçileri grubu, kendi emeklerinin yerini alan makineleri yok ederek otomasyona karşı ilk büyük hareketlerden birine öncülük ettiler. Bugün pek çok kişi Ludditleri ilerlemeyi engelleyen geri kalmış insanlar olarak görüyor, ancak otomasyonu yavaşlatma çabaları gelecekteki piyasa çöküşlerini de ertelemiş olabilir. Tabii ki şiddet asla bir çözüm değildir, ancak otomasyonla ilgili sorunu anlamak için otomasyonun kârı nasıl etkilediğini incelemeniz gerekir. Otomasyon ilk etapta üretim maliyetlerini düşürerek daha düşük maliyetlerle daha yüksek kâr elde etmeyi mümkün kılar. Bu otomasyon yarışının nihai sonucu kumaşın çok ucuz olduğu ve fabrikaların üretim maliyetini karşılamak için bol miktarda kumaş satmak zorunda kaldığı bir dünyadır. Ve bu rekabet bu şekilde devam ederken daha fazla işçi işsiz kalacaktır ve bunun sonucu olarak da hiç kimsenin üretilen kumaşı satın alacak bir geliri olmayacaktır. Sonuç olarak kumaş üreticileri sürekli artan kâr arayışı içinde bir pazar çöküşü yaratırlar. Bu hikaye tam otomasyonun nasıl nihai olarak ekonomik felakete yol açacağını anlatıyor. Ancak bu mutlaka böyle olmak zorunda değildir. Bu senaryoda kumaş fabrikaları çok şanslı bir azınlığın elinde. Bu işletme sahipleri kârın tamamını toplarken işten çıkarılan işçiler hiçbir şey alamıyor. Sonunda tüm para ve kaynaklar tek bir yerde toplanıyor ve ekonominin işleyişi sona eriyor. Alternatif bir düzenleme her zaman mümkündür. Herkesin fabrikalardan pay sahibi olduğunu düşünün. Bu şekilde makineler emeğin yerini aldıkça insanlar artık eskisi kadar çalışmak zorunda olmasalar bile kârdan pay almaya devam edeceklerdi. Bu senaryoda para dolaşmaya devam eder, insanlar satın almaya devam eder ve piyasa çökmez. Paranın değeri her zaman politiktir, o yüzden onu demokratik hale getirsek iyi olur. Altın, deniz kabukları, kağıt notlar. Tarih boyunca aklınıza gelebilecek her türlü eşya para olarak kullanılmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın esir kamplarında ortak para birimi Kızıl Haç tarafından aylık olarak bağışlanan sigaraydı. Sigaralar, küçük olmaları, saklamaları kolay olmaları ve askerlerle dolu bir kampta neredeyse herkes tarafından tercih edilmeleri nedeniyle nakit paranın yerine geçmek için ideal birer araçtı. Kamplarda sigaranın değeri arza göre değişiyordu. Kızıl Haç çok sayıda gönderdiğinde tek bir dal sigara bir çikolata satın alabilirdi. Tütün kıtlığı olduğunda ise aynı sigarayla 10 çikolata alınabiliyordu. Kampların dışında da paranın değeri aynı şekilde işliyor, tek bir önemli fark dışında. Kızıl Haç tarafsız bir sigara sağlayıcısı olsa da gerçek dünyada para birimi üzerindeki kontrol o kadar da tarafsız değil. Para bir değişim aracı olarak iş görüyor çünkü herkes onun değeri konusunda hemfikir. Bu meşruiyet genellikle yasal olarak devlet tarafından sağlanıyor. Madeni paraların çoğunlukla siyasi yöneticilerin resmini taşıması tesadüf değil. Roma İmparatorluğu bile para birimlerini imparatorların yüzleriyle damgalıyordu. Fakat paranın değeri aynı zamanda dolaşımdaki para miktarına da bağlıdır. Mevcut mal ve hizmetlere göre ortalıkta dolaşan çok fazla para varsa bu paranın değeri nispeten daha az olacaktır.
Buna enflasyon denir. Bunun tersi de doğrudur. Yeterli para stoğu olmadığında değeri çok yüksek olur. Buna ise deflasyon denir. Dolayısıyla para arzını kontrol etmek muazzam bir güçtür. Çoğu ülkede bu yetki Merkez Bankası'na aittir. Bu kurumlar kağıt üstünde bağımsızdır ancak genellikle diğer büyük bankalarla ve en zengin sınıfın üyeleriyle yakın ilişkileri vardır. Bu nedenle para birimini kontrol etmek için güçlerini kullandıklarında bu genellikle öncelikle bu çıkar ilişkilerine hizmet eder. Örneğin, bir bankanın kurtarma paketine ihtiyacı varsa gerekli para birimi birkaç koşulla kullanıma sunulacaktır. Ancak alt sınıflar, altyapı gibi kamu malları için büyük miktarlarda nakit ödemeye ihtiyaç duyuyorsa bu para akışı biraz daha az gerçekleşebilir. Birçok ekonomik yapı gibi bu düzenleme de kaçınılmaz değildir. Yeterli siyasi irade ile para arzı daha demokratik bir biçimde kontrol altına alınabilir. Bu nedenle para birimi sadece bir değişim aracı değil, aynı zamanda bir siyasi araçtır. Para birimini kontrol edenler, toplumun geri kalanını da etkiler ve hatta dizayn edebilir. Bu yüzden para biriminin nasıl oluştuğunu, nasıl değiştiğini ve nasıl etkilediğini bilmek hem bireysel hem de kolektif olarak daha bilinçli ve sorumlu kararlar alabilmemiz için önemlidir. Ayrıca paranın demokratik olması, yani herkesin eşit erişim ve katılım hakkına sahip olması, adalet ve refah için de hayati bir koşuldur. Piyasa toplumunun takas değerine olan takıntısı tüm gezegeni tehdit ediyor. Moray Yarımadası dağlarının yamaçlarında gelişen bir çam ormanı hayal edin. Şimdi kendinize şunu sorun: bu ormanı değerli kılan şey nedir? Sağladığı gölge mi? Havadaki taze öz suyu kokusu mu? Ağaçlarında cıvıldayan kuşların sesi mi? Yoksa kesip kereste olarak satabileceğiniz odun mu? Maalesef piyasa toplumumuzda önemli olan tek şey kerestenin fiyatı, yani ormanın değişim değeridir. Aslına bakılırsa doğal dünyanın neredeyse tamamı piyasa toplumlarınca potansiyel emtia rezervi olarak görülüyor. Daha da kötüsü, kömür ve petrol gibi bu emtialardan bazıları metalaştırılmamış doğal dünyadan geriye kalanları aktif olarak bozuyor ve kirletiyor. Açıkça görülüyor ki her şeyden önce kar peşinde koşmanın yarattığı önemli sorunlar var. Piyasa rekabetinin doğası gereği her birey veya bireysel işletme sürdürülebilir olup olmadığına bakılmaksızın mümkün olduğu kadar çok şey çıkarmaya, metalaştırmaya ve satmaya teşvik edilir. Bu sorun, okyanuslarımızda aşırı avlanmadan ötürü balık türlerinin yok olmasına, fosil yakıtların sürekli aşırı düzeyde üretimine ve kullanımına kadar her yerde görülmektedir. Peki bu süregelen çevresel felaket durdurulabilir mi? Belki de evet. Yaklaşımlardan biri, değişim değeri ne olursa olsun doğal dünyayı koruyan yasaların çıkarılmasıdır. Son zamanlarda Ekvador bunu, yağmur ormanlarını korumanın doğasında var olan değeri tanıyacak şekilde anayasasını değiştirerek gerçekleştirdi. Ancak ticari çıkarlar sebebiyle bu gibi yasaların devamını göremeyebiliriz. Bir diğer yaklaşım ise her şeye, hatta havaya bile bir değişim değeri atamak, şirketlerin atmosferi kirletme hakkı için ödeme yapmak zorunda olduğu karbon vergisinin ardındaki fikir budur. Teorik olarak bu, işletmeleri daha az sera gazı üretmeye teşvik etmelidir. Ancak fiyat, limitler ve uygulama hala iş dünyası dostu hükümetlere bağlı. Bu yüzden bu uygulama tam tersine piyasanın fütursuzca kar elde etme saplantısını daha da güçlendirebilir. Daha iyi bir çözüm, dünya kaynaklarını demokratik bir şekilde yönetmek olabilir. Şu anda bir avuç zengin kişi hangi kaynakların çıkarılıp satılacağına karar verebiliyor. Eğer petrol sondajına devam etmek istiyorlarsa bunu yapacaklar. Kıyı bölgelerindeki milyonlarca insan güneş enerjisine yatırım yapmayı tercih etse bile. Şayet bu milyonlarca insan bireysel tüketiciler olarak değil, kolektif bir topluluk olarak seslerini duyurma şansına sahip olsaydı, daha sürdürülebilir ve eşitlikçi bir yol ortaya çıkabilirdi. Çağdaş küresel ekonomi, yaşamın giderek daha büyük bir kısmının piyasa güçlerine tabi olduğu bir piyasa toplumu olarak tanımlanabilir. Bu, doğal kaynaklarımızdan zamanımıza ve çabamıza kadar her şeyin metalaştırıldığı ve kar üretme kabiliyetine göre değerlendiği anlamına geliyor. Ancak bu ekonomik sistem doğal ve kaçınılmaz değildir. Varlıkların nasıl elde edildiğini ve neye değer verildiğini bizler belirliyorsak, ekonomiyi daha demokratik ve adil bir şekilde düzenlemek mümkün olabilir.